Je nitwa Nduwimana Dismas, nkamvuka muri komine Giheta, umutumba ni Kagu, agacimbiri ni Kigobe. Hama mu kuronka ubworozi, je narumvise ikiganiro nyakubahwa General Evariste yacishije kw'iradiyo, aravuga yuko umuntu ashobora gutunga urukwavu rukamuzanira inka. Nanje narabaye ngaho ndavuga nti reka nanjye iki kibazo ndagiye, iki kigo ndagikore ko ndabe ko ivyo vy'ukuri mutama yoba avuga vyoba ari ivy'ukuri. Nari mfise amafaranga angana n'10,000. Hanyuma ndiko ndagenda ntembera, nsanga umupfasoni ashaka gukotesha n'umugabo umwaba, aravuga ati turafise inkwavu mugabo turabuze kuzigura, basha ziba zimaze nkangahe? Ati dushaka 9000 kugira dukoteshe uwo mwaba. Ntireka turabe. Ndazibonye ndazishima, zari zifise n'amezi, ndazigura 9000. Zimaze kuvyara, rumwe rwaravyaye inkwavu umunani, urundi umunani. Hanyuma ndazitereka ngaho zirakura. Zimaze gukura, urukwavu ntiruteba kurima, rumaze amezi 3, 2, ruca rusubira ku mfizi. Imfizi nari nayikuyeyo, hama ndayisubizayo. Za nkwavu nazishize ahantu. Za nkwavu zimaze kuba amashashi, izindi amasuguru, ndazijanye mw'isoko mu Rutegama, nazigurisha 65,000. Za zindi ubwo zasigara, hama zirima zavyaye, hama ndazigurisha 65,000. Ndazijana, ndagenda kw'isoko y'Ibitare, nsanga umuntu yashoye ingurube mw'isoko bashoramwo ingurube cane, imaze kuva mu buguru, nsanga ariko ashaka 32,000, mugabo uriko arayiguramwo 31. Je ndamubwira nti mutanga ubwo ntiwagura iyo ngurube, ko nayo umuntu ajya yarya? Ngo yango yigure nibwo bishoboka. Naciye ndayigura, mbona ninge gutumbera ngo ngure ikinga. Ndayitahanye, iyo ngurube yarakunze, iravyara, iraba ngaho. Iyo ngurube ndayigurisha, ndaronka amahera, ika kugera kuri ino saha ya ngurube nayigurishije 235,000. Umwana wayo nayigurishije 220,000. Nca ndagenda, nca ngura inka. Iyo nka kugera ino saha igeze mu nka zitatu, harimo n'iyindi nabanje kwikorako. Nagomba gukebura abanyagihugu ko bokumva ko umunyagihugu arashobora kuronka 10,000 bikamunanira ko agura umuswi w'inkoko w'3,000 canke urukwavu rw'ivihumbi 5,000. Nagomba kubatera akamo, ndababwira yuko urukwavu ruravamwo ikintu c'akamaro. Nka jewe murumva urwego ngezeko, nta kuvuga ngo harimo nizo nka za leta, niyo jewe narondeye muri izo nkwavu. Notera akamo abanyagihugu bumva ibiganiro ashikiriza ko ari ivy'ukuri.